Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANN torfóttu aijja mongolbar 2017 januarir 10 tarikor hóbor Arkan. Hóboror headline. Mising elire Kachin State or line zar mazé zaito no de hókumote. 65,000 Rohingya ókkol sára loibálla foóñiccé goi Bangladecót. Malaysiar decót asé dé Bormar decítta ókkolore húciyar dar goijjé Bormar embassy. Elaka sáf gorér buli hoiyaré ikká mozin zulúm gorér Rohingya ókkolore military. Musolmanor muzahabi mamalar mazé dokól di cúcca gorér koumiwadi ókkole. Hóboror detail. United Nation Human Rights Council or torfóttu Bormalla special nomainda Miss Yanghee Lee gelde háilla Kachin State or Pakyong or mazé foóñiccé. Miss Yanghee Lee Kachin State or mazé foóñiccé dé time híbar mazé Kachin State or Chief Minister Doctor Khin Aung nái dé nanore bana diyaré osol fozzat óiye dé Kachin State or line zar mazé security gom no buli hoiyaré hókumote zaito no de. Bormar hókumote baár decóttu NGO ókkol ar fozzat óiye dé zagar mazé saibálla híndilla manúic ókkol aiyé dé óite gile ze honó time or mazé honó ekkán bana banaiyaré zaga hínin or mazé zaito no de dé hénnan Kachin State ottu U Myint Naw ye hoiyé. Arkanor mazé military ar border guard police ar nathallar zulúm ókkolore bordac gorí no fariyaré Rohingya ókkol besára óiyaré Bangladecór mazé sára loito giyé dé héçe Rohingya ókkol 65,000 óiye dé hénnan Bangladecór Coordination of Humanitarian Affairs or torfóttu hoiyé. Héçe bútore gelde háttar mazé háillaga 22,000 Rohingya ókkol Bangladecór mazé foóñiccé goi. Bangladecór mazé Rohingya ókkol ziín niki foóñsor goi yar bútore hítarar hálot dinottú dine hóraf ói zargoi dé hénnan Bangladecór mazé gelde háttat foóñiccé goi dé eggúa Rohingyaye hoiyé. Gelde háttar mazé Malaysiar mazé Bormáttu ham goittó giyé dé manúic asé dé, híndilla manúic fañs zonoré osinno dhaáiye aiyaré mari félaiyé dé hénnanor babote Malaysiat asé dé Bormar embassy-ttu Bormar decítta beggínoré húciyar dar goijjé. Bormar decítta fañs zon mari félaiyé dé híninor babote Malaysiar fulice Bormar decítta ódede fañs zon dóriyaré sáik gorédde hénnan Malaysiar fulice elan goijjé. Militariye elaka sáf gorér buli hoiyaré bana diyaré hosúri sára Rohingya ókkolore címa sára zulúm gorér. Butidongor Cáh Bazaror mazé militariye hosúri sára Rohingya ókkolore dóri aniyaré eskulot ar oinno zaga ókkolor mazé hát theng bañdiyaré índilla mairdór gorér, índilla címa sára zulúm gorér, militarittu zeén mone hoó héndilla. Cáh Bazarot táke dé Nazir Hussein, Nozir Hussein, Muhammod Hussein. Hítara tiní báiyoré hát theng bañdiyaré militarittu mone hoó dé índilla maijjé ar híndilla zulúm goijjé. Militariye maronor baade hítara honó torika loiyaré militarittu cútki óiyaré dági faijjé. Ehón hítara tiní báiyor hálot bicí nazuk dé hénnan Butidongor Cáh Bazarottu hóbor zanaiyé. Eskulot golaiyaré ínoré duruma militari hodún sumi gorér ar hodúnoré añár bái zomin sonoré duk kóthar dé loizaiyaré. Cúna fara hoó dé zaga yían amá loizaiyaré. Mani ostoro asé hoiyóre, aró fuain hodún dóri eçé bañdí, bicí mara maijjé, e ukkóta de añár bái zomin sonoré dé loizaiyóre. Tura ostoro iín hoçé zos en hoi hoiyóre, ítararé bicí marer. Bicí marer dé, iín añáráre ficóttu añáráre dóitto aiccé, añáráre eskulottú añáráre dóitto bañdíyore duní báire loizaiyóre, Mahámmod Hósonor dé añáre. Te añáráre loizar dé solomma ítararé dekí dé bicí marer, bicí marer, kiyé úñrer, kiyé loçor bari marer, kiyé gulir gutá marer, kiyé gúca marer ítararé. Tarfore ítararé ostoro asé en hoi hoiyóre marer dé. Tarfore ítararé to adá biyón cóiye dé te félai aijjé, tarfore añára duní báire dóijji. Tarfore tuáñra ostoro ainnó din hoçé dahái dé en hoi hoiyóre añáráre marer. Añára dé añára hoi no fari. Añára dé añára duk gorí hái dé, añára iín kessú hoi no fari en hoiyóre añára duní báiye en hoir. Hoó dé hoi faro en hoi hoiyóre añáráre marer. Añáráre marer dé but zutar lati marer. Ei añáráre baindá, ar lori no farir. Théngottú baindá, átottú baindá. Toi théngor mazé yó gulir fuñda mariyóre théng báñgi feler. Tarfore duwar mazé lodor bari marer, luwar lod, lod beraiyóre bari marer. Tarfore maitte maitte eçe añár bái zomin cóne bekút. Tarfore aññí loi añár bái Muhammod Hosen loiyóre añáráre maitte maitte zeddúr mari fare eddúr maijjé ítara. Mari fare zettó azuinna zettó óigiyoi ói, zettó beli kabar gorí nofarer, ítara aró manúic dóitto zar. Toi ítara hoóde bicí bekút óigiyoi, ítara hoóde añára ar hodún dóitto zai hoiyóre zargói. Toi eddúror mazé añáttu kúm saccíl. Aññí de añáráre de mari felaibó, eddúr tóile añára ekká honó boitta forannán basai. En hoiyóre duwa durut fori felaiyóre añára eddúror mazé fannán eri diyóre añár bái zomin cónore añára duní báiye kulakulut gorí yíanttú lamai beçién ceçién dhakiyóre eddúror mazé añára alga loiyóre giyói. Te eddúror mazé farar maincé hoóde tuáñrare ó bái hoóde bicí zulúm goijjé, bicí maijjé, giya tiya goijjé. Januari 8 tarikor mazé Rengunot asé de YMCA mazé fottí bosór musolman ókkole muzahafir rocóm adai goré de, hé eçe aiyóre mezaj gorom asé de koumi wadi ókkole bon goríbolla kucíc goijjé, zindinor babote Janab Ansariye tokorilor sáte buzáibo. Januarir 8 tarikot Rengunot asé de Young Men's Christian Association, YMCA mazé musolman ókkole fottí bosór gorí aiyédde endilla muzahabi rosom mani rosom ada gorédde ere gorom mezaj koumi wadi hodúne bon goríbolla kucíc goijjé. YMCA hol yián Rengunor thaunor mazé táki baade yó ere cúkcak goríbolla búdmot gorom mezaj koumi wadi ókkole oinno aduma bazi goróiya koumi wadi ókkol loi dhái bandí ai musolman ókkole intezam goijjé de muzahabi rosomore bángi dibolla saiyé de. 4 gonthá tokrir goríbolla hókumotottí ijazot loiyé de ere adá gonthár mazé bori fela foijjé. Hifazoti intezam goróiya ókkol wakiya óiye de zagat mojud táki baade yó honó ekkán karwai goijjé de nozor no aiyé. Bormat musolmanor kelaf nozoriya bori zaigói, mosjid modrasa ókkol bángi dedde endilla muzahabi rosom ókkolor uore yó muckil foida gorédde ackal bicí dahá zar. Mongdor mamela saile yó koumi muzahabi loi baza asé de naforoti mamela no táki baade yó ere asolot nái de naforotore hakikotot táke fán moksod loi militari ókkole foida gorí der. Ziyán dec bidecor somacor fúañti Bangladece yó behétor hoi faijjé ar musolman dec ókkole yó buzí faijjé. Koumi muzahabi mamelar uore buniyad raki dhoóñr moksod loi militariye kéla de yíano hodún hodún tháar fázar ar nozoró aiyér. Moksod mozin militariye laine laine gorí aiyédde bolatkari, attiyacari, kotol amor cikar óiye de iínor gobá dóiya yó bicí neille. Rohingya ókkolore zulum gorédde iínor zoriya bout hótara ókkolor samna goríbar andacá asé buli hoi Malaysiaye hóbordar goijjé, ziyán BBC ttú yó hoi hóbordar goijjé. Rohingya ókkolore hátiyar dóribolla mojbur gorí jenosaidor akéri tokkare anjam dibolla mouka tuadde yíano ehón duniyar muúntu aiccé, ziyánor uore forda dhalibolla Arkanor oinno dormor koumor mazé dui bák gorí ek bágore hátiyar dóradi koumi fozzat tulibar moksodore anjam dibolla pungna jur enti cúru gorí aiyédde yíanore andeká gorí tákon nosá buli Arkanor mamelar uore nozor di raikké de siyasotdan zone huciyar gorí diyé. Aijjar hóbor eddúr, eine hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.